Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем Мускавран таврӑнчӗҫ. Владимир Путин президентпа тӗл пулса вӗсем ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнӑ. Вӑл шутра пирӗн ҫӗршыва хирӗҫ йышӑннӑ санкцисене пула экономика еплерех аталанассине, ял хуҫалӑх хӑш ҫулпа каяссине, аварийлӗ ҫурт-йӗртен куҫарас программа мӗнлерех пурнӑҫланнине пӑхса тухнӑ. Форума пурӗ 10 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Валентина Телина, Валерий Туркай, Геннадий Матвеев, Николай Казаков Раҫҫейӗн халӑх фронтне ҫур ҫул каялла ҫеҫ кӗнӗ. Анчах чылай ыйтӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, аварийлӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа, шел те, ҫӗршывра хальтерех япӑх пурнӑҫланать. Владимир Путинӑн ҫу уйӑхӗнчи указӗсен ҫуррине те вӑя кӗртеймен. Сывлӑх тытӑмӗнчи чӗтренӳ, ҫамрӑк кадрсем ҫитменни, учрежденисене хупни, вӗсенче тӑрӑшакансен шутне чакарни пирки те тухӑҫлӑ калаҫу пулнӑ. Ял хуҫалӑх ҫӗнӗ вӑйпа аталанма пуҫланӑшӑн, ют ҫӗршывсене пире хирӗҫ санкцисем йышӑннӑшӑн тав тума хушнӑ иккен Путин. Ҫивӗч ыйту, ун пирки эпир калаҫрӑмӑр ҫак налогсене улӑштармалла марри пирки. Мӗншӗн тесен ҫынсене ӗҫлеме питӗ йывӑр. Вот предпринимательсене, пӗчӗк предприятисене ыран мӗн пулать, никам та пӗлмест. Калаҫусем питӗ нумай сиксе тухаҫҫӗ, ҫӗршӗн ӳсет, пурлӑхшӑн налог ӳсмелле тесе. Ҫавӑнпа эп шанап, Владимир Владимирович Путин та каларӗ ун пирки, 3 ҫуллӑха вот ҫав ыйтусене тӗкӗнместпӗр тесе. Кӗҫех Владимир Путин федераци пухӑвӗ патне ҫырупа тухать. Чӑваш Енре пурӑнакан халӑх фрончӗн хастарӗсем унта хӑйсен шухӑшӗсене сӗнме пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ку юхӑма хутшӑнас шутлисем кая юлман-ха. Пирӗн патра тен ун пекех сисӗнмест вӑл проблема, мигрантсен проблеми. Анчах та Дальний Восток тепӗр инҫет хӗвелтухӑҫӗнче унта калаҫҫӗ те питӗ ҫивӗч проблемӑсем. Унта мигрантсемпе суту-илӳ тӑваҫҫӗ, сутаҫҫӗ мигрантсене. Вот, калӑпӑр, унта темле вӗсен лицензисем илеҫҫӗ, йӗрке ҫуккӑ. Вот ҫак ыйтӑва, мигрантсен ыйтӑвне татса парсассӑн, ман шутпа, йӗрке тени Раҫҫейре ҫирӗпрех те ытларах пулать. Паянхи куна Чӑваш Ен, Чӑваш Ен республика ертӳҫи, эпир, общественность, влаҫсем тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн пурнӑҫне улӑштарма, лайӑххине улӑштарма. Эпир нихҫан та пӗр ҫӗршыва та парӑнман та, парӑнмастпӑр та, пире вӗсем пӑхӑнтараймӗҫ, тесе каланӑ Владимир Путин. Ку шухӑшпа хӑпартланса хӑшӗ-пӗри сӑвӑ та ҫырнӑ. Вӑранать Мускав та, вӑранать Хусан та, Шупашкар та уҫрӗ шуҫӑмпа куҫне. Эп сана, Раҫҫейӗм, ырӑ ир сунатӑп, ӑраскал ҫеҫ ҫутӑр ӳлӗм сан ҫине. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.